Ngiyanqula ndiyacamagusha kaloku kunibelanga nina baselenge nina enehle entabeni ngesilungu. Namkelekile kaloku apha kwaVusilanga kweli khaya lenkcubeko yesintu. Asizuyiyeka ke lesiphindaphindayo umhla nezolo. Sithi wena ongafuni uvela ubone ongasasifumani, cofa usubscribe kuba kaloku the logarithm ka-YouTube ingakwenza ubone songasasiboni. If you did not subscribe, ucofe ne-notification, uzawuthi uVusilanga waphelela uthi watshona uthi asisamboni kanti usekhona. Namhlanje kaloku lusuku lwesithathu evekini, usuku apho sincokola khona kamayeza. Siphatha ingcambu kaloku ngolu suku, siphatha igqabi lolu suku ngalo esesiphatha ixolo, siphatha ichiza kaloku kuba sithi lusuku lokunyanga. Namhlanje siphethe intindili. Ayisukani madoda, inabantu bayo kaloku intindili, inabantu abafungayo intindili, inabantu abathi bona xa bemile ngayo idudula indaba, bathi kaloku idiba imingxunyo. Umuntu akuxelela intindili imenzela amahololo. Ungandibusi kaloku mntanelanga, kuba kaloku ndigqithisa incoko namhlanje ngokuba nabathini abantu bayo intindili. Asiqaleni ke kaloku ngombuzo kubana aba bantu bentindili bathi yintoni intindili. Elona gama lixhaphakileyo ke lentindili kuzawuthiwa yiyo intindili, kungenjalo kuthiwa yimbotyi yaselwandle. Sizayotsho apha ezantsi uba kutheni kusithiwa imbotyi yaselwandle kuba ke nangesilungu bazayibiza ngolo hlobo. Kuzathi ke umntu xa igqiba uba imbotyi yaselwandle iqalise ke ngoku imibuzo ukugxalathelana ukuba ingaba le nto yaselwandle ndiyakwazi na ukuyingenisa endlini, kuba kaloku kubakho abantu bayazi uba amanzi olwandle wangena endlini. Omnye idibanise nesenene saselwandle abuze ukuba ayinabungozi na intindili. Njeba sibala isenene ke naso asinabungozi, kodwa ke abantu into yaselwandle bayayoyika. Abuze omnye uba njeba ndinayo nje le ntindili ayizundiphathela ngxaki na le ntindili. Funeka siyazi ke uba bakhona abantu kuba intindili ino-male and female bazawucinga uba sisilwanyana, bakhona bayicingela ukuba sisilwanyana. Izawugxalathelana ke imibuzo ukubana njeba ndinentindili esisilwanyana ndisenabazali, ingaba ayizundibulalela abazali nale ntindili? Ingaba izuba nengxaki nebantwaneni? Ingaba le ntindili ayizuhamba ihambe ifune ndiyixhelele? Uyeva ke lo mntu ubuzayo uve kakhulu ngezinto zasekuthwaleni. Ayithathe ke esi silwanyana siyintindili abone uba naso ingathi asinoba kude kakhulu kwezi zilwanyana zithwalelwayo zaselwandle. Masiphinde siqhubeni ke ngemibuzo ukuba kanti yintoni intindili. Intindili is a bean, yimbotyi intindili njengezinye iindidi zeembotyi. Yiloo nto kusithiwa is a sea bean, abelungu bathi yi-giant sea bean. Kutheni kusithiwa yi-sea bean? Intindili isisityalo esikhula kwiindawo ezitropical, ezi ndawo zithandwa zimvula. Izawukhula intindili along the river. Izawuthi ke ngokuba ikhulile zizawumane ziqhezuka ezabhini, zimane ziqhezuka zitshona apha emanzini. Ayahamba ke amanzi ayotshona apha aphelela khona kule ndawo sithi ngumzi omkhulu, ayophelela elwandle. Ihamba ke le ntindili uyibone ikhona kwezi ndawo zibutropical njengase-KZN. Wafika kula malwandle, abantu they will walk up and down the river, up and down the ocean, bazifumane intindili. Kuba kaloku umntu eyibone elwandle le ntindili aqonda uba inoba ikhula apha le ntindili without knowing kuba isuka phaa phezulu ize ngomlambo. So besiphendula ke igama layo sithi kuthiwa yi-giant sea bean, kanti baphinda belungu bathi African dream herb. Bazawuthi ke abantwana besikolo abenza ibhotani xa beyibiza bathi Endandaridispreng. Ndizawulibhala ke ligama ukwenzela uba lingakujudi kakhulu, malingathi xa lijuda mna liphinde
lijude nawo, malijude umuntu abemnye. Kuthiwa isebenza ntoni ke intindili? Abantu bayo intindili, njengoba sesitshilo, abafungayo ngayo intindili. Omnye uzawuxelela ukuba yena uyangena ekhasino ngentindili yakhe imenzela amahololo. Omnye uzawuxelela ukubana ibhizinesi yakhe njengoba seyiqine yema ngolu hlobo yilaa ntindili yakowabo. Omnye uzawuxelela ukubana xa esihla enyuka emnyameni ukhuselwa yiyo le ntindili. Kubekho ke abakuxelelayo ukuba le ntindili ihambe ifane nezi zinto zithwalelwayo, ibe ngathi nayo sisilwanyana esithile osithwalelayo esikwenzela izinto njengayo into le uyithwalelayo. Njengoba sesitshilo ke ukuba intindili ino-male no-female, it's advisable ngokwabantu abayisebenzisayo ukubana xa uyindoda ufumane intindili eyi-female, vice versa ke mntana ebhele. We will tell you ukuba intindili soze uyijonge uthi nantsi male nantsi female. Kufuneka uyifake esityeni esinamanzi okanye eglasini okanye loo nto inamanzi. What will happen is lena iyi-male it will sink, izawuhamba iyohlala ezantsi, kanti le iyi-female it will float. Uthi uyazi ke ngoku uba nantsi male nantsi female, uqalise ke ngoku ukwenza ubuntindili ngayo intindili. Here's what is important ozawuyiva ngabantu abasebenzisa intindili. Kuthiwa njengoba usiza nayo ekhaya, uvele uyithenga apho kuthengiswa khona intindili, fika ekhaya uyingenise njengamanye amayeza, uchaze bantu abadala nantsi intindili ndiza nayo ndiyithenge endaweni ethile. Njengoba ndisiza nayo ndifuna niyamkele njengayo yonke le nto ininzi ikhoyo apha ekhaya, ningalwi nale ntindili. Xa ugqiba ke uyithiye igama le ntindili yakho, ayithuthe umntu athi nantsi intindili yasekhaya, uvuka limile. Uma lale veva njengengcongolo, ayitsho ayityibele le ntindili yakho kwabo, athi xa ndihamba nawe ndiphuma nakwintunja yenaliti. Ayisukane madoda, ayitsho umntu intindili, uvele uqonda uba isisilwanyana siyintindili, inoba noko siyayiva le nto ithethwayo ngaso. We just want to keep emphasizing intindili is a being, ayisiso isilwanyana. You will say this 1,000 times. Umntu owaxelelwayo ukuba intindili sisilwanyana nangoku seyibona, nangoku seyiqhekezile eyibona uba this is an ordinary giant being, soze iphume kuye into yokuba intindili lena isisilwanyana. Sisaqhuba ke ngentindili, siphendula umbuzo olandelayo ukuba intindili lena yenzani. As you know ke xa sincokola apha ekhaya ngawo la machiza, we don't only talk about ukuba abantu bamayeza bawenzani, we also go deep into i-medical benefits zayo loo nto sincokola ngayo. Sijonga ubana wena ungakholwa emayezeni ingakuthathi kubeke phi le nto medically. Siye sathi xa sijonga intindili, we came across kwi-South African Biodiversity Institute a discussion on intindili, apho bathi intindili yenza into eziliqedlana. We only took ezi-4 out of yonke laa nto beyincokola esicinga uba zi-relevant. Okokuqala, kuthiwa intindili lena bakhona abantu abaye bayisebenzise ekuyitshayeni. Umntu uqhekeza the shell ayofika ku-the bone inside, ayigrinde and then ayomise, athi qhoxa elala ayitshaye. Ungandibuzi ke ukuba itshayelwani, kodwa ke kuthiwa bakhona abantu abayenzayo loo nto. Okwesibini, umntu uzawuthatha ingcambu namagqabi ayo le ntindili awakrashe into a paste. Into eyi-paste ke uba wenza ingcambu, wenza ipaste, funeka uyikrashe, umane usichatha amanzi ukwenzela uba ibe yilaa paste.
andilazi igama lesixhosa le-paste. You take the paste xa unesilonda uyibeke phezu kwesasilonda, you put a bandage ukwenzela uba esasilonda sakho sikhawuleze ukuphola. Nawe wena mntu utshileyo, you take the leaves nazo ingcambu, ungazintlantlatha ubuyafuna uzintlantlathe to make a paste, uzibeke kezanto phezu kwale ndawo utshe kuyo, usenongayigqumi ke ukwenzela ukubana umoya ungene uzokhawuleza ukuphola. Okwesithathu bathi ke kwale ntindili iyancedisa ebantwaneni abanejondisi. Abazali ke abanabantwana bazawuyazi ijondisi, uzawuthanda ukuyibona apha emehlweni ufike umntana enamehlo arongo. But we advise ukubana iya kwi-local clinic ukwenzela uba ungadiagnosi ijondisi ungazange utreyinelwe ukudiagnosa. Unumber 4 ke, and the last one esiyibhalileyo apha, kuthiwa esi sityalo sentindili, the leaves, uyakwazi ukuzisebenzisa as some kind of a tonic, as some kind of a blood purifier, sincedise kwi-blood circulation. Uzawuyazi ke into encedisa kwi-blood circulation will also assist your concentration, will also assist your memory, because the more the blood circulates, it comes to your brain, it nourishes the brain, so you need into enjalo. Nalapha ke kootata bayazi ke abantu abangootata ukuba if there's blood circulation, utata noko uyayiqonda mos, iyancedisa ke intindili bootata. Funa ke niyikhangele lamagqabi nibone uba hayi le ngxaki asinokukhawuleze siyilwena sihlukane nayo. Abantu bamayeza ke benzani bona ngentindili? Nanjobe sesitshilo, omnye intindili uyayisebenzisa kumayeza entlahla, ayigqobhoze. Uyazubona abantu abaxwaye intindili, umntu uzayigqobhoza le ntindili athake la mayeza afuna uwathaka phayana ngaphakathi kuyo intindili. Akukho lula ke ukuyigqobhoza la ntindili, uzawuthi uyibetha ngesikhonkwane iphasala ke. What we have seen people do, bazawusebenzisa i-drill. Fumana i-drill yeplanga with a small drill bit, gqobhoka intindili, ufaka amayeza akho, ungawafaka nangestraw, funeka uwenza abe fine azokwazi ukonela phaa. Kuye kuthiwa kufakwa nemali ke, we advise ukuba nayo loo mali zama indlela, because uzawuthi uyifaka loo mali ibe nguxaba, ixaba apha emnyango ungakwazi uwafaka amanye amayeza. You can make other means. Omnye uzayichuba ukuba emsebenzini wakho ninayo ishredder, you will shred intindili uyifake phayana, okanye uyisike ngale nto ngesikere, uchophe usike ezo mali ufake phaa phakathi. Abanye ke bazawuxelela ukuba xa sewuyithakile le ntindili uyakwazi uyisebenzisa, uhlunyuka ngayo, bakubunguzelela abantu abangoosisi kuba kaloku unale nto ekudontsela abantu. Omnye ayisebenzise ke njengesiphondo sentlahla, abanye bayisebenzise ke for iibhizinesi zabo. Ninzi ke into yenzayo ngentindili. Omnye uzawuthi xa ehlamba ayifake apha emanzini ohlamba, omnye xa elalayo ayifake phantsi komqamelo ngethemba lokubana uzawutsho athonge neenamba zelotho, without joking, ngethemba lokuba izawuzisa amathongo amahle. Nawe ke olwayo, oneentshaba ezikuleqayo, uyayithatha le ntindili uyithake ngamayeza okulwa, uwafaka apha phakathi, uwahlanganise namafutha athile ukwenzela ukuba le ntindili yakho ibe siloo nto ulwa ngayo kunoba uphathe isiphondo. Because the fact is, isiphondo sihambe xa sisilwa, ubone uba siyaphela kwala mafutha, abone bayehla la mafutha ngokhange uyivule kuqhashumbe esasiciko, kuba kaloku iyalwa. Ingathi noko intindili xa besitsho abantu bayo inako ukuxhathisa apha ekuqhushumbeni. Yifumane ke intindili uzenzele. Bakhona ke abathi bona intindili yabo bayayifaka njengoba bechaza nje oomakhosi, ayidibanise phaa kwezantlola ibe yenye yezinto ezikhoyo. Omnye axelibe intindili yakhe uyayithaka ayifake apha emrhawuleni okanye apha endumbeni yakhe yamayeza,
ayenze ibodyguard yalamayeza akhe bayisebenzisa kabantu intindili. Omnye uzawuxelela ukuba intindili uyayisebenzisa apha ezifestireni ayithage namayeza okhusela ibe yiyo ekhoyo egade elikhaya. In as much as nabantu bebhizinesi umntu uzawuxelela uba le ndawo ahlalisa kuyo imali unentindili ethakiweyo enomkhokha edontsayo, amane ithambisa loo mafutha ke, amafutha enza intlahla zona, iintlwathi bosandawana namanye amafutha abizayo including oo-lap drop aba, ukwenzela ukubana abantu bangene bamthande. Yithake ke le ntindili, suhamba uthatha intindili yodwa. Ndisitsho nje I don't use intindili mna, I use information apha endiyithatha apha kwaba bantu bazitshomi zam basebenzisa intindili. Bathi yithake le ntindili suyiqaba amafutha uthi izawukusebenzela. Yenza zonke ezi zitepu zokuba intindili lena ikusebenzele njengezi besizitsho zokuba uyingenise ekhaya. Ininzi ke into yenziwa intindili. Nabafana aba abafuna intombi, omalandelwa zintombi bathi bhuti ndicela undizeke, ithina le nto, but omalandelwa zintombi aba baza kuxela uba naye umntu uba nayo intindili ibe lapha epokothweni, athi xa libone lo gqiyazana limehlo mahle afake isandla apha epokothweni adlalise intindili yakhe athethe nayo ukwenzela bathi xa efika kulaa sisi afike noko umhlaba sewuthande ukuthambeka. Iyasetyenziswa ke intindili, uzawufumanisa ukuba ayenzi into inye, nezi sizichazayo apha zizinto nje ezimbalwa. Ininzi into yenziwa ngayo le ntindili. Sizawuthi qha ke sidibane ngeSaturday. Niyayazi ke uba ngeMigqibelo kulapho sidiza khona amahlebo, kulapho sicebisana khona, kanti ngoLwezithathu kulapho sincokola khona ngengcambu, ngexolo nechiza. Sawudibana ke ngoLwezithathu olandelayo. Uzungaphoswa ke nguLwezithathu olandelayo ngokuba ucofa i-subscribe button, rather you hit the notification button and then you press usubscribe ukwenzela uba singaphosani. Masiyeke ilale ke singabatyeli idatha abantu ukuba siyigqibile ebesiyithunyiwe ngentindili. Sithi manyange makube chosi kaloku zihlwele kube hele camagu.